Aho hari ku mutumba Buye, komine Mwumba w'intara ya Ngozi, ahari ikigo Umusamariya w'Imbabazi kirewemwo abana b'imfuvyi cagendewe n'abakenyerarugamba bo mu mugambwe CNDD FDD kuri uno wa gatandatu, igenekerezo rya 4 Kigarama. Marie Gorette Yamuremye arongoye abakenyerarugamba bo mu mugambwe CNDD FDD avuga ko bagiye kubagendera mu ntumbero yo kubifuriza Noel nziza n'umwaka mwiza. Twebwe nk'abakenyererarugamba murazi yuko twafashe intumbero nziza yo kwiyumvira kuri rino rerero. Uyu ni umwaka ugira gatatu tuza ngaha, kandi turashimira Imana ingene yamidushoboza tukahashika, tukaronka n'ishishiro tuza tuzanye. Iki ni igikorwa twiyemeje nk'abakenyezi, nk'abakenyererarugamba bahurikiye mu mugambwe CNDD-FDD. Twiyemeje yuko n'imiburiburi tuzoza turashika kugarukira kuri bino bibondo kabiri mu mwaka. Murabona yuko mu kwezi kwa gatanu turaza, no kuri Noweli yegereje mu 12 turaza. Go nk'uko yabivuze, twaje gutanga Noweli y'ibibondo. Bo murabona bamaze no kuyitangura. Rero ku munsi wa Noweli ntitwifuje yuko mama buntu ahagarika umutima ati: "Mbega yemwe, abana bazoronka akanoweli?" None Imana yadushoboje, Noweli ngiyi twayizanye. Hanyuma rero nyene icubahiro umukuru w'igihugu arakunda kutubwira ati: "Turi kumwe twese birashoboka." Abakenyerarugamba natwe turi kumwe twese birashoboka, kandi twebwe twama tubikora twasenze, dufashwa n'Imana, nico gituma bishoboka. Nico gituma rero nteye akamo abantu bose bifuza gufasha, abantu bose bafise umutima w'urukundo, umutima w'imbabazi, umutima w'ikigongwe nk'uyu mama buntu yagize mu kwegeranya bano bana. Nukuri baze babarabe, baze babakubitireko, kuko burya afise umutwaro udasanzwe, afise umutwaro munini cyane kurera abana bangana gutya. Aha yabahereye kubarera rutuyoya, none raba aho bageze, harimwo n'abiga. Mwumva Imana iramushoboza cyane, nico gituma akwiye nawe kuronka abamufata mu mugongo. Umufasoni Denise Nkurunziza akaba yabashimiye kuri iyo mfashanyo baronkejwe y'ibifungurwa bizobafasha guhimbaza iminsi mikuru irangiza umwaka. Rero turanezerewe kandi turabashimiye. Aha muserukiye imiryango myinshi, muserukiye Abarundi benshi. Aha ndabizi muserukiye abakenyezi bari mu gihugu cyose. Aha mbonye uyu nca mbona aserukiye abakenyezi. Aha muri bakeya baserukiye abandi benshi cyane. Rero turabashimiye cyane gose, cyane gose, bivuye ku mutima, kongera kubabona mugarutse muri ino rerero, muje mwikoreye, muje mushishiriye, na cyane cyane kugaruka muri bino bihe vyiza turiko turasozera umwaka. Aha muje gukora igikorwa gikomeye mu mitima y'abavyeyi, mu mitima y'abana, ariko na cyane cyane no mu mutima wanje, kubera kwiyumvira ukuntu abana, abavyeyi batazoronka ivyo bafungura ku Noweli, kuri Bonane. Ibyo ari byose na jewe ndahagarika umutima, nkiyumvira nti byari byose bari bakwiye kuronka iki, bari bakwiye kuronka kiriya. None murabidukoreye, Imana yo mwijuru ibahezagire. Denise Nkurunziza akarangiza bashimira ku kuba bitaho ivyo bibondo, nko kubarihira amahera y'ishure n'ibindi vyankenerwa.